Ketemu lagi sama Una. Sore ini Una mau terapi. Ditutup biar nggak pilek sama batuk lagi. Kita mau on the way nih ke rumah sakit. Alat-alat buat terapi itu ada, pinjem. Ini alatnya pribadi, harus setiap anak harus punya sendiri. Belinya dulu kalau nggak salah 50.000. Ini kalau udah disimpan, nanti kalau dipakai lagi bisa diambil lagi. Udah dulu ya, kita ke OTW dulu, nanti disambung lagi sampai sana. Dadah dulu dong. Halo. Kita udah sampai rumah sakit nih. Baru nunggu antrian, dapat nomor berapa tadi? Bukan, nomor 8. Nih, baru nunggu. Ketemu di dalam ya nanti ya. Dah. Bisa dulu nah. Enggak panas. Dia cuma batuk pilek aja. Soalnya besok kan tanggal 4 mau MR. Ya biar sehat gitu. Disinar dulu. Disinar tuh biar apa, Mbak? Oh iya, anaknya mau kan? Nggak sakit tak? Kalau di terapi itu pas batuk pilek aja apa ada keluhan lain, Mbak? Ya, pinternya. Biar anget. Karena baru di terapi ini biar nggak ada lendirnya ntar cair, terus biasanya keluar lewat urin atau fetesnya, atau enggak nanti dia muntah terus lendirnya itu keluar semua, jadi kan ya. Ambil apa? Jangan dicopot dong, memang kalau anak kebanyakan nggak betah. Apa ini kasih mainan biar dia betah, soalnya kebanyakan nggak betah. Itu tuh buat ini nih. Daripada dikasih obat, mending kasih ini terapi uap ini. Insya Allah sembuh ya nak ya. Ini Una udah selesai terapinya nih. Ini mau pulang. Biayanya berapa nak? Coba lihat aja bayarnya berapa. 30.000. Udah dulu ya. Nah, mau pulang dulu ya.
Lihat sini dong. Lihat mama. Mama pulang dulu ya. Ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya. Ya. Ya, dadah.